¿Alguna vez has sentido que el mundo se derrumba a tu alrededor? La tormenta no es el enemigo, sino el maestro. El estoicismo nos enseña que no controlamos el viento, pero sí el timón. Cuando la adversidad golpea, la respuesta no es huir, sino permanecer firmes. El tráfico, una palabra hiriente, un plan que fracasa. Cada momento es una oportunidad para templar el alma. Respira, observa, elige tu reacción. Como Séneca, Epicteto y Marco Aurelio, haz de la virtud tu escudo. No permitas que la tempestad apague tu luz. Eres roca en medio del mar, sereno, invencible, en paz.